Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ke nako e kgolo ena makgulong a matala. Ke nako e kgolo haholo. Ke nako ya hao. Ke nako ya hao. E ba le nna. Ke be le wena. E ba le nna. Ke be le wena. E re o seng hona ke re ho wena mahlonono a maholo. Hona le ntho tse pedi tse tharo tseo di fihletseng lemong sena. Ke o lakaletsa katleho le mahlonono. Ha ko lebohe wena ya phelang ka thabo. Lerato le nyakallo lapeng la hao. Ha ko lebohe ngwana mme. Wena yo reng ha o kena ha hao lapeng e be thabo fela. Ha o tswa o tsamaya bana ba sarelwe ba re ntate o ya kae, mme o ya kae. Bana ba sarelwe ba utlwe bohloko ha o tswa o tsamaya. Ha o fihla e be thabo yena e kekeng ya lekangwa. Modimo wa o rata ntate wa ka. Jesu wa Nazareta o rata holo. Ebe ka o ka dula ho le jwalo lapeng la hao. E re ha o kena ka lapeng la hao. Ha koloi ya o e duma hekeng. Ebe thabo fela ka tlung. Ebe nyakallo ka tlung. Ke a o leboha. Dula o le jwalo. Dula o le jwalo. Dula o le jwalo. Modimo e motle ke eo. Ha nako e eme tjena ke nako re lokelang hore rona le wena re bue ditaba. Leeto la bophelo ngwana mme a se papadi. Leeto la bophelo a se pikiniki. Ha o le leetong lena la bophelo ha o fihle o dula ntse o tsamaya. Leeto la bophelo ha lena station se tshwanang le station sa terene. Leeto la bophelo o dula ntse o tsamaya. O kopana le ntho tse ngata. O ngola tlhahlobo tse ngata. Leeto la bophelo le na le di-question paper tse ngata haholo. O ntshwarele ka o sebedisa puo eo ya Morena Josh. Leeto la bophelo le na le dipotso tse ngata tse ngotsweng tse o hlahlobang. Tse hlahlobang bophelo bona ba hao. Ha o fihle o leetong le lenyalo le jwalo fela. Le lenyalo le jwalo fela. Ha o kena lenyalong, ha o qala o kena fela lenyalong, o tsebe hore lenyalo le tlo o botsa dipotso ka semelo sa hao. Hai! O tsebe hore lenyalo le tlo romella dipampiri tsena maqhepe ana a tlhahlobo ka semelo sa hao.
semelo sa hao. Bophelo ke leeto, empa ke leeto le na leng dipotso tseo kekeng wa di botswa university, tseo kekeng wa di botswa TVET, tseo kekeng wa di botswa Techniconong. Bophelo bo na le dipotso tse special tsa bophelo. Le lenyalo le na le dipotso tse ikgethang tsa lenyalo. Le lerato le na le dipotso, hobane lerato ke titjhere. Lerato ke titjhere. Ska etsa phoso. Mohlomong ebile ho na le mo e lanteng ha e sa lapalong ena, mohlomong e lla hekeng. Lerato ke titjhere. Ho ratana ho na le mosuetsana mono, ho na le titjhere moo. Ho jola ho na le titjhere moo, ho na le mosuetsana, ho na le ho na le tlapangollo moo e botsang dipotso. Kene fela fela o kena mojolong o nahana hore ho na le dipotso moo. Ha o di fumane university-ing dipotso tse. Motho a ka o qaka le tsamaya ka koloing a fetoha. A o qaka le ka koloing a fetoha, molekane ao a fetoha, mohlankana wa o qaka emisa koloi ka thoko, a o etsetsa moferefere ntho so ka o e bona. A ba o theole koloing ya hae, theole ka seeta, o theole ka ditebele, theole ka ditlapa. O ntse o le koloing ya hao, yena o tsamayang le yena a re nna ke bula monyako ke a itahlela. Jwale o tsebe ka nako eno bophelo bo botsa dipo a re ke a itahlela. Bebu a re ke a itahlela. Ntho tseo nketsang tsona. Bekeng e shweleng re ile ra bua ka nnale e kudisang batho ba bangata, dipelaelo. Ka jeno re ya kae? Ha re ntse re o popola le moruti Maine ka morao ba re fumane dipelaelo ho wena mona. Ho na le nnale e nngwe eo ngwana Chiefy a sa tswa kopana le yona ebile o a ntetsetsa o re mokudi enwa eo ke ntseng ke mopopola ya kudiswang ke bophelo le dipotso tsa bophelo. Ho na le ntho e ke e fumanang. Ke re ho yena Dr. Maine o e fumana kae? O re ho nna ho nna ke fumana ditjholofolong tsa sefuba sa motho. Ke re Maine ditjholofolong a re ke fumana moo hona jwale metjhini ya ka e eme teng. Ha ke fihla mona ditjholofolong tsena tsa sefuba, motjhini wa ka o ile wa ema ka lehlakoreng le letshehadi. Ha o ema wa kopana le tshehlo, itse pela mpolella
gore na tshahlo ena ke efeng e tshwereng motho enwa ka re mofokeng e motle tshahlo eo ke diqoso ho phela le motho ya dulang a o qosa mohlalefi e mong o re motho ya phelang ka ho qosa o na le lefatshe la hae o phela lefatsheng la hae lefatshe la hae le teng monna kapa mosadi ya phelang ka ho qosa monna ya phelang ka diqoso o na le lefatshe le wa phelang ho lona mosadi ya phelang ka diqoso o na le lefatshe la hae le wa phelang ho lona ebile o na le fatuku tse wa di sebedisang tseo e leng tsa hae fela monna ya phelang ka diqoso o na le lebanta leo e leng la hae fela le wa itlamang ka lona ya iteboga monna o etsa jwang nna ZM o etsang ha o e roba dihaka nthwena o etsang ha o e roba dihaka nthwena jwale o tla masapo a shweleng o tla masapo a shweleng empa ile masapo a kgonang ho bua le a phelang masapo a tsebang ho bua le maikutlo le makukuno masapo a tsebang ho bua le dipelaelo le diqoso diqoso monna ya dulang a qosa o phela lefatsheng la hae mosadi ya dulang a qosa phela lefatsheng la hae kgarebe e dulang e qosa e na lefatshe la yona leo ke keng wa le utlwisisa e na lefatshe la yona kgarebe ena leo o sa kgoneng lo le bona mohlankana ya phelang ka diqoso ho na le tsela e wa hlapang ka yona mohlankana a phelang ka diqoso o re mohlalefi enwa o na le tsela e wa hlapang ka yona o na le tsela e wa itolang ka yona hape o na le style sa hae seo a bang le sona sa ho qosa ho na le pattern ye wa itsamang o kile wa bona nkgono mamoratei a roka la ngwana Jeresi ya Maria ho na le pattern ye wa tsamang ka yona monna ya qosang ho na le pattern ye wa e sebedisang ha tlo qosa botsa mosadi ya dulang a qoswa hona jwale botsa monna ya dulang a qoswa ka ntho tse wa sa di tsebeng gore ho phela le motho a jwalo ho bohloko jwalo nako nngwe ngwana batho qoswa ka hore ke a o bona wena e ka re so o ratana le ntate ke a o bona wena e ka re o ratana le motswalle ke a o bona wena ka re o ratana le motswala wa ka ke a o bona wena ko shebile tjena o rata ngwaneso wena ko shebile e ka re o ratana le ngwaneso diqoso tse ka reng tseo ka leboha hle monna setjhabaledi mama fupu ke na le wena masabata diqoso botsa monna ya phelang ka diqoso ke a tseba ebile o ratana le mang mosebetsing tsamao ile o ja mo o tswang teng
tsa moja mo tswang teng. Nako nngwe ho tle qoso e bohloko ya hore wa ntoya wena ntsamaela dingaka wa loya ba heno ba loya mma o ntsamaela dingaka. Ngana o kela makgulong a matala ho na le mo motjhini o dutseng teng bophelong ho ngola tlhahlobo ngwaneso bophelong ho na le di-question paper tse o lokelang o di araba ke kopa tshwarelo ho na le dipampiri potso ha ebe nka di beha jwalo tla ntshwarela le teng ha ke nka fela ka botloloa ke potela ka mona ka Spelete Street ke potetse fela ka Spelete Street ka potela ka mona ka re butle ke potele ka Spelete Street ke re ke dipampiri tsa dipotso ke nke jwalo wa nkutlwisisa potso tse ka reng tsena o kopane le tsona Techniconong kapa TVET College ha o kopane le tsona university e ka ba University of Tallahassee e ka ba university mane Missouri e ka ba university mane ya Arabia e ka ba university e kgolo hona le a reng hona jwale ha ke tsebe ke ne ke batlang mona ke qoswa ka ntho tseo ke sa di tsebeng ke qoswa ka ntho tseo ke qalang di utlwa ke qoswa ka ntho tse mmakatsang ke qoswa teng ha sa o qosa ka ditlhare ngwana motho a rena ebile ha ke di sebedisi ke motho wa kereke nke phela ka thapelo ke tle ke mabenkeleng hona jwale hobane nako ka inkisa go borrakgwebo utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ye bophelo bona le dipotso yena eno mhlankana o ratanang le yena o tsama a o fokisa gore no utlwana le bomang o no ratana le bomang o tlo qoswa ka dintho gore tse fetileng tsa khale tse seng di bodile tse leng mabitleng qoswa ka tsona Sondi a re ntate Mtaung diqoso di bohloko ke bona zeta di betere ye diqoso di bohloko motho ya qosang bare o na le lefatshe le weleng la hae le wa phelang ho lona o bare tsela yeo a qosang ka yona o sebedisa dinale tsena tsa o korotcha ka tsela ya hae o na le patroni e wa tsamang ka yona ye wa qosang ka yona mothemo tlengwane sombrene njale ke akilibile ho moramaine ha ke sheba kwano mona ke mametse hantle ntate Mtaung o qoswa ho bohloko ntate ntho buang ka yona ya itsahala mme wa ka o ile a hlokahala awa ka baka la diqoso awa mme ka baka la diqoso ntate a mo qosa o sa ka ntho a sa itsebeng mo mamedi nomoro ya mohala
mo re fumanang teng ke 086 000 3084 hore ho jwang o phela ha bo dikoso, ho jwang o phela o le ka church office, ho jwang o phela o le ka kantorong ya dikoso, o tsoswa bosiu, o swa ka ntho tseo mmakatsang. Nako nngwe ntate wa ka o qoswa ka mmao, o swa ka baheno. Nako nngwe wena ausi wa o qosa motho enwa, qosa ka baheno, qosa ka ba ho jwang ho qoswa. Motho ya qosang ho phela fatsheng la hae, a kore ke nke momamedi a le mong ke tle ke motlwe ka jeno lena. Ngwaneso, ke ntate Motaung lenyalo la ngwana se le sedile ka jeno go go qoswa ka ntho tse siko. batho Ngwana o phela la botile letshare empa ha re go khedima tsona modimo. ngwana wa qoswa, Ngwana wa qoswa ntate Motaung monna ile ho ile mo sile. a qoswa ka ntho a sa itsebeng. Ka ntho a sa itsebeng le gona ga le lapa re makalle ntate Motaung ko go ke re fela he ha ka se modimo se ba ka etse mosebetsi. Anto di mahlona ko ke ora le shome ke na ke lokelang ho lata moruti Maine ka yona. Ntate Maine, ke kopa gore o tlo o kene re tsamaye le wena mofokeng wa ka e motle. Ambi letsante Rurimo Ambi Rurimo Ambi iletsante Kia dumela Kia mo la tela mofokeng e motle. Ntate Motaung, Mofokeng wa ka. yo bophelo Maine, bona le dipotso. kakata Sena dipotso tseo bophelo bo re botsang tsona. Ore ntate Motaung hey ho tloa dikolong tsa thuto ya mantlha ho ya ditsing tsa thuto e phahameng. ay Ga hona pampitshana ya tlhahlobo ya o botsang dipotso tseo bophelo bo botsang tsona. sama mofokeng. Re phela nakong e mpe haholo ntate Motaung. Ay Yeo bophelo bo re hlomang dipotso. Potso yo soka o e utlwa. Potso ntate Motaung yo soka ba o kopana le yona. Empa bophelo bo na le dipotso. Me lefatsheng leo re phelang ho lona, fatsheng lena la bontata rona, ntate Motaung, dintho di ngata. ntho di ngata. Jwale haeba o ya sekolong kapa o fumana thupello, thupello ha yo botse dipotso tsena. Hallelujah. Thupello ha yo kenye nyewe. Maine, Ntate Motaung, thupello ha yo hlahise ka pela magistrata. Empa bophelo bo re leng ho bona bona le mokgwa le ditsela tsa hore ka matsatsi ohle o dula o qosa.
dula o soka matsatsi ohle ha o tsebe hore na o entse eng o tla khotsofatsa mohlang ho leng jwang ha o tsebe hore na o etse eng hobane jwale o dula o swa letsatsi le sheba le le dikelang ntate motaung ha ona bohloko ba o setswa dintho tse o sa di etsang ha ona bohloko ba o manewa dintho tse o sa di tsebeng ha ona bohloko bo tshwana le ba hore ka matsatsi ohle o dule o ntso bolellwa dintho tse o soka ba o di etsa momamedi a ke tsebe hore na lenaneo la makgulong le o fihlela o le o kae Oh yes empa ke a utlwa ntate motaung ka ditsebe tsa moya hore ho na le momamedi eo lenaneo lena le qetang ho tlosa kgoho pelong ya hae e ne se ka qeba la hae le batla le folafola empa jwale ha re bua ka diqoso ngwana batho ha robale ke diqoso Hallelujah. ntate motaung ke bua nnete hore ho na le mafelo a beke a mangata a ngwanenwa motho a sa robaleng ha hae a sa robaleng lapeng a tshwanetse a lo kopa na o robala kae hobane wa tseba hore mafelo a beke ke diqoso Hallelujah. wa tseba hore mafelo a beke ho tshwanetse lekgotla la dinyewe le dutle mme ntate motaung motho ena ya qosang o ba o ipotse na dintho tsena o di nka hokae O phela fatsheng la hae. phela hokae yena mo wa bonang dintho tse etsahalang tseo motho ena sa di bone jwale ntate motaung o itse re ne re le phaposing jale re na le mokudi re ntse re mo beha ditshepe Hey. se re mo beha ditshepe re ntse re mo nyakurela Maine. ebile re na le setshwantshonyana mo re shebileng ha re ntse re nokela sefubeng sa hae jwale ha hlaha nale yo buang ka yona re na le ha nyoloha hlaha ena le ntho e ka re ntho ena thaponyana ena e re ikentseng Maine. e nyoloha ena le nthonyana e mafura Chisa. mafuranyana o kekeng wa kgona ho a toloka ke ya mofuta o jwang Chisa. mme ha re sheba re fumana hore kankane ho na le mo ngotsweng ha sesane jwale ha re se re sheba ho ngotswe Diqoso. motho yenwa bothata ba hae ke diqoso Hallelujah. ntate motaung ye mong ke tseo a qoswang ka tsona ye mong ke moqosi Hallelujah. bothata bo hona mona ntate motaung santsane le hona jwale ha nke ko kopere a re ke re mathele lentsweng la modimo e santsane le hona jwale re be re se re mathela ho lona re ke re botse molomo wa Jehova ntate motaung re phela ha bohloko ka diqoso mathela dipesalemeng tsa 35 momamedi re se re le dipesalemeng 35 ntate motaung re le qhepe ke le feng ke re ke 479 Pesalema 35. ntate motaung Ke ho yona moruti Maine. ke kopa re shebe temana e le nngwe fela ke re shebe temana e le nngwe sheba temana ya 20 Momamedi re atimaneng ya 20 hobane khotso e hlokwa dipolelong tsa bona ba rera ditaba tsa ho etsa ba bonolo ba lefatshe ntate motaung ha re ntse re nyakurela re sheba bothata ke bona ko bane khotso e hlokwa dipolelong tsa bona ntho e ba e buang khotso ha iyo wa tseba ntho re lemaditseng ke eng re lemaditswe ke dipolelo maphelong a re phelang hona ho na le maqeba ao re sitwang kapa ao re sokosokolang ho a fodisa ho a tholla pheko hobane ke maqeba dipolelo bua Maine bua hle monna motaung ke bua nnete ho na le mabitla ka jeno lena ka baka la dipolelo Hallelujah. momamedi a ka bua nnete ha dula hantle male ntleng ke baka la dipolelo momamedi a seng a ipelaela hore ka nnete be o na le boleng ka baka la ho ba polelo itse tjena
fela ho yena. Yes. Ntate Motaung re kena malapeng hona jwale ke tsebe re phuphuletsa strata se feng. Empa hona le ntlo ya mme wa teng a phelang hampe ka dipolelo. Hona le mo ntate a phelang hampe ka baka la dipolelo. Ntate Motaung mo pesa le mo bua mantswe hore hobane Hey. khotso e hloka dipolelong tsa bona. Yes. Ke re ba rera ditaba tsa o thetsa. Yo. Ba bonolo ba lefatshe. Ba bonolo ba lefatshe. Wa bone ha tla ho wena tlo bua le wena o bonolo. O bonolo. Empa nako ha ntse ya o ntsha mokgwa wa hae. Maine. O shapa ka dipolelo. Ntate Motaung dintho tsa di buang. Ha ona pelo e kgona mo di jara. Hona le pelo hona jwale e hlolehileng. Shebile nako mo e leng hona teng ka re ka be re phaphamala. Re tlo ya mabenkeleng ngwana mme. Ntate Motaung. Momamedi hai maine o etsa jwang o re lahlela pesa le ma 35 o re shebe temana yane abo mashume ya mabedi mabenkele. Lesedi FM ke molelo. Motho motle dumela re tlabela hape re ya mabenkeleng metsotsong e mashume mabedi ka morao hora ya leshume e re renke leeto lena le wena. Ntate Motaung ke jwale ke fumana mane ho Facebook ya Lesedi ya namnaka o re ya loya le mme. Hey, Mme wa ka o hlokahetse ntho ena ntse re ha bohloko o dula le monna ya re mme wa ka o ya loya mme a se a hlokahetse pelo ena ya ka ha ina thabo ha ina thabo ha ina khotso ka kata maine. Ntate Motaung menwa a rometse molaetsa utlwa na hore Hey, ha re ke moaisane ha maine o etsang jwang? ha re ke motho wa motseng o mong kapa toropong e nngwe ha ke re lokise ha re ke mosebetsi mmoho le yena hore monna wa ka Ntate Motaung nako ena ha e eme tjena Maine ke a tseba hore malapeng ho tlanna ha tlala dikgapha hona jwale. askis Mena ya re ngolletseng o qeta o sisinya mo ke tsebang hore boholo ke mo re nang le bothata. Hore monna wa ka monna yeo ke nkileng sefane sa hae monna yeo ke mo tliseditseng bana lefatsheng monna yeo ke mo etsetsang dijo monna yeo ke mo hlophisetsang hore ha tswa a bonahale monna yeo ke patang dika le dikakata tsa hae monna yeo ke mo lokisetsang metsi mantsiboya hoseng monna yeo ke etsang bonnete Ntate Motaung bohloko ke bona Mongadi wa tshebeletso ena bohloko ke bona re lematswa ke batho bao re ba ratang re lematswa ke batho ba leng haufi re lematswa ke batho bao re ba buletseng dipelo re lematswa ke batho ba mehopolo ya rona e ithatetseng ka bona mme yena Ntate Motaung o na sa buelle yena o buella dimilione tse mametseng tshebeletso ena mme ona buella Afrika Borwa a buella Lesotho a buella Zimbabwe ona buella Afrika ona buella Europa ha re monna wa ka ntata bana ba ka o bua mehloho. Ntate Motaung ke kopa nke lekala Yes, a re ke re titisa hanyane hallelujah. mathela le khepella makgolo a mane o bo so emisa mona makgolong a mane mashome a robedi a nang le metso e supileng 487 ntse re le pesalemeng re tlohile pesalemeng ya 35 re pesalemeng ya 55 Ha re ya pesa le re menya qala temaneng ya
ke qala temaneng ya 12 ha re ya mono e mong a ngola re ntate Motaung nna ntho nngwe e nqakang ka mosadi wa ka gore ke ratana le mme wa next door o dula nqosa ka dinako tsohle la ke tswa ke ya mosebetsing o tla mpolella hore ke ne ke tswa jwalo ka koloi ke reversa hore mme no a tla mpone o swa ka hore ke ratana le di next door e re re qepheng la 487 how ya ho lona e re nke ke etse mohlongwa fatshe fela mona ke etsa mohlongwa fatshe mo mamedi ha sentwa ya o tia hle re mpa re phomola yes my yena ha re ngolla hore o re tla le mosadi wa ka mosadi e itsentsa tsileleng ha ke mmona jalo ka Adama ka re ho yena ke le sapo la masapo aka ke nama ya nama tsaka mosadi ya tshwanetseng a bolele dipolelo tse ka metsi a maphodi pelong yaka ke yena mosadi ya tlisang sebabole pelong yaka yena mosadi ya tlang ka maruma bophelong ba ka jeno lena mosadi yena ke yena ha tshwanetse a lokise moalo ke phomole o nhlahla ditaba ha ke phomole hore ke ratana le mme wa next door ke ratana le moaisane ntate Motaung ke nahanne hore re etsa mohlongwa fatshe empa ke kopa wa tsa boatametse ditene atametsa samente ke nana re ka hlara etsa moshwelella re sere le pesa le mene ya 50 le metso e 5 re theha temaneng ya 10 lena lo itswemedi ena mo pesa le me o sare bua maine temaneng ya 10 lena le metso e 2 mo pesa le me o sare bona ngola ke sera senyedisang nkabe ke mamella hola ya ntloyang ke yena ya ntsohela matla nkabe ke ipatela yena empa ke wena monna e wileng mokana le motswalle wa ka wena motshepuwa eo re neng re buisana le wena ha monate ke re neng re ya le wena ka tlung ya Modimo re na le setjhaba ntate Motaung mo pesa le ne da fitore yo ba tseba hoja ke serane ke tlo utlwisisa hoja ke batho ba hole ne ke tlo utlwisisa ya ne ke tla utlwa haiba ene le batho ba bang ne ke tlo amohela empa jale ke wena monna yeo e le mokana wa ka wena motswalle yeo re neng re ya mabaleng a ntlo ya Modimo le yena ntho e shapang ha bohloko ke yena ke ruliswa ke motho o mo ratang bohloko ke hore ha o shapuwe ke sera sona wa se tseba o se amohetse empa dintho tsa sera ha di transferela ho motho o mo ratang motswalle wa hao moratuwa wa hao ntate Motaung mangolo kapa melaetsa re fumaneng ke ra itlodisa mahlo taba ya re tloileng ka yona kore nna le ya bekeng ena sonteheng sena ke dikoso tseo poswang ka tsona ngwana Modimo wa dula lekgotleng la dinyewe kara lenyalo le babang lenyalo le batang lenyalo le senang polelo ya lerato ha o bona mosadi ya ratang banna ha o bona monna ya ratang basadi tate Motaung bohloko ke bona ha se sera se etsang mona ka fita hore nkabe ke mamella haiba ke sera empa jwale ke wena motswalle shebile nako mo e teng e tshware maine Tshebeletso e ratwang Lesedi FM ntate moruti maine le ntate Motaung ke sebetsa le mme wa ka monna ka ona le bua ntho e wotlang pelo ha bohloko a re mme wa ka o mpha banna maine a re mme wa ka ke sebetsa le mme
a re mme wa ka o mpha banna tukisetsa banna mo mosebetsing maina wa letsa molodi o hape Ntate Motaung a utlwa fela Ntate Motaung ke kopa re kereme mona hanyane dikoso ai mai ye mongwe boleletse ho itso wa loya ai ye mongwe boleletse ke molamo wa hae ya re o jisitse abuti mamela maine pele o kena tabeng ke tswa jwalo o tlo phaphalla dumela ntate Thuso Motaung le moruti Lefu Maile mosadi wa ka o dula a nkgoba gore nna ke ratana le motswalle wa hae empa o dula le motswalle ngwe no hae letsatsi le letsatsi ha ke fitla ke itswela mosebetsing ya qala taba hore ko bone wena o ratana le chomi yaka o moleko wa monna Ntate Motaung hey jole hobe oba le ebalena la dikoso le ka hare ya maine ai Ntate Motaung hai re tshwere e nngwe taba maine wa tseba re o sababang re sena bopaki re o sababang ka baka la pelaelo empa bekeng e fetileng re buile hore dipelaelo tse ding oh yes di bakwa ke empa ha se mo re leng teng re mona dikoso amen ai ona le momamedi a sa dulang hantle ke dikoso yes ona le mme a jwetsuweng ke ngwana hae wa moshanyana mo jwetsa re wena o bolaile ntate maine be butle dikoso Ntate Motaung mmena o phela ha bohloko o poswa ke bana ba hae o swa ke bana ba hae mare mma bona o jele ntata bona ka tlala man bolaile ntata bona ba nona habile di-pension mosadi wa modimo ba mo bone o phetse ka tshokolo dilemo tsa lenyalo la hae ya eme ka maoto ke banna ke basadi mena ke kgale a phumua mangole a koropa metseng le metsaneng hore a thole dijo bakeng sa bona a ke tsebe ke mme o fenya ke buang le yena lentswe lena le rothetse pelong ya hao jwalo ka lejo la moralla la fitla la hemetsa di-valve tsa pelo ya hao hona jwale o na le bothata ba kgatello ya maikutlo hobane o phela ka ba dikoso Ntate Motaung ke kopa o bua nnete hore le leholo ke a bona mafu a leng teng oh yes ha e lena la dikoso le o jesa dijo ha bohloko ka tlung lena la dikoso ka nako tse ding o be o ipelaele hore na ebe o sana le boleng bophelong bona yena ya dikoso ke a e bona e ka o amoha le seriti sa hao yena moruti Maine yena ya dikoso ke a e tseba a ke tsebe Ntate Motaung ona le momamedi a reng re ne re phela hantle o fitlhela dikoso di fihla yes Ntate Motaung ke bua nnete re ka kena metseng le metsaneng dikoso di entse tshenyo e kgolo mp entse tshenyo e kgolo ona jwale ke bua le wena hallelujah ore o na le e mong moruti Maine ema hantle tshebeletsong ena Ntate Maine o na le e mong naneo lena le ntse le ya pele Mofokeng e ka naneo lena le netefatsa botebo ba leqeba la hae dipotso tse leng teng bophelong le ka hara lenyalo Ntate Motaung dipolelo le dipolelo tse Maine ake mehala ke ena ya kena 086 000 3084 mo mamedu tla re fumana teng Maine hona le engwe ebile ke bontsha Morena Jobo ke re ho yena ha ke tseba ebe Maine o tla ntumella hore ke bale ha ke tsebe Maine rona o tla ntumella hore ke bale na Ntate Motaung empa butleng ke nyarele ka se shebela hole moruti Maine a konyarele
ke bine ntate Motaung maine kapa ke ska ba bala oh ska ba bala se shebela ho ne se ampontsha ai e tshware ntate Motaung e tshware ska ba bala ke tshware o ya qoswa motho enwa momamedi ke re ntate Motaung a ska ba bala o ba nana o lena le tla fela ho sane ka yona nakwena ha e tshware hobane ha ke sheba ka se shebela hole lengolo lena kapa molaetsona o fupere bohloko bo tsebe ya momamedi kekeng ya khona ho bo amohela kapa tsebe ya momamedi keke ya khona ho mamela bohloko bona ntate Motaung qetellong momamedi re a o tshepisa ngolo lena re tlo le bala a ko rutle momamedi hanyane fela re nke momamedi enwa momamedi o ska bitsa mabitso a batho re a o kopa hle o kile wa qoswa a o sai momamedi o khawile momamedi o moyeng hona jwale ke re kopa o hlomphe lenane o lena khotso Ntaung o hlomphe le ditsebe tsa momamedi re bua ka diqoso ha re utlwe re a kwala ke bua ka qoso Ntaung ke ya ikhalsa le lebitso ke ka tlhalosa le lebitso la mofumadi wa ka mara Ntaung ke la ba batla polaya ka ba diqoso wa batla o ipolaya o go betse sepetlele ke tse di ka ofela o robetse sepetlele ba la diqoso le Ntaung ke ka tlo o qoswa ke mosadi mona wa nana o ipolaya how Ntaung askisi man empa modimo he a o tsota pala ka go tlile ka ke apela Ntaung re a leboa maine monna o sa tswa sepetlele modimo a mo phamisa o a phela hona jwale ntate Motaung re leboa mohau wa modimo amen me e mo le e mong a ya maemong ana ha ke shebile nako mo e leng teng ke kopa a ipalle episolo ya Paulus ya bobedi ho ba Korinthe kgaolo ke 12 temana ya borobong ere empa morena a re ho nna hey mohau wa ka wa o lekana momamedi a ko wena epete ya kusitswe mohau wa modimo wa o lekana ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka o hlotse dipelo tsa rona o tlisitse moriana hobane re sa kgone ho bohla empanane o lena la thusa ntate o re bohloko ba rona bo tswele pepenene ntate a ko re thuso re le ha re qotse yes mohau wa hao ro apare hobane ke size ya rona wa re lekana me re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen moruti maine temana ena ya o qetela o ifumane kae a ko ibitse momamedi a engole buka ke ya bobedi ya ba Korinthe buka ya bobedi ya ba Korinthe kgaolo ke 12 kgaolo ke 12 temana ke ya borobong temana ke ya borobong empa morena re ho nna mohau wa ka ke size ya hao wa o lekana ai maine tsona o sotse o mohau wa modimo ke size yes le eba leo le tibile mohau wa modimo ke size ya eba leo mohau wa modimo wa o lekana mo monso o pitika o sudubane ka hara le eba mohau wa modimo Paulo sore modimo a re ke tshwere size ya hao Paulus o rapetse ka makgetlo o re hona le phatsa mmeleng wa hao empa mohau wa ka Paulus ke size ya hao wa o lekana ntate Motaung ha re fe modimo sebaka a etse mosebetsi ke a leboa moruti maine Letsanti Rurimo Ke a dumela mo fihlisitsumi ke a leboa Anthony Makhetha Tebello Tokojane Lebo Dibiera Modimo motle o motle ka nako tsohle
Give more